Welcome to today Fresh Manna. Even the elements and demons obey him. Mark 4:35 to 41. When evening reach that day, Jesus come tell him disciples, "Make we cross go the other side for the river." So after dem leave the people, dem enter the boat wey Jesus sit down, and other boats still dey there with dem. Then strong breeze come dey blow, and water dey enter the boat. So the boat come dey want to sink. But Jesus put him head for pillow, dey sleep inside the boat. Then dem come call am say, "Teacher, you no even care say we want to die?" So Jesus get up, come command the breeze. Then he tell the river, "Make you quiet." The breeze come stop, and everywhere come quiet at once. Then Jesus come tell them, "Why una dey fear? Una still no get faith?" Fear catch them well well, and dem come dey ask each other, "Who this man be sef? Even breeze and river dey obey am." The authority wey Jesus get no be story or theory. E dey clear, e dey show, and e dey strong for everywhere inside scripture. When Jesus dey waka for earth, creation dey respond to am. Storm dey bow for am, for him command, and demons dey shake when he appear. Him authority no be something wey dem borrow give am or negotiate or inherit from anybody. E dey inside am because him be God. Everything wey we fit see and the ones wey we no dey fit see recognize am as Lord. One of the clearest places wey you show this authority na for our text, where Jesus calm the storm. Disciples, many of them wey be fishermen, wey sabi water well well, begin to fear as the waves dey beat their boat. But Jesus, when dem wake from sleep, just talk, "Peace, be still." Immediately, the wind stop and everything calm. Disciples shock, come dey ask, "Which kind man be this one, wey even wind and sea dey obey am?" Creation recognize their creator. This moment show something deep. The elements dey respond to the voice of the one wey create them. The wind no dey blow anyhow. The sea no dey wild without control. Na him speak them into existence for Genesis 1. So when he speak again, dem obey. Him authority over nature no be force, na identity. The storm know who him master be. Jesus still show authority over the unseen realm. For Mark 1:23 to 27, one man wey get unclean spirit come shout for synagogue. The demon recognize Jesus sharp sharp, come talk say, "I know you be o, the Holy One of God." Jesus rebuke the spirit, come command am make him come out. The people come shock, come say, "With authority, he dey even command unclean spirit, and dem dey obey am." Demons dey obey Jesus because dem know say him dey on top. Dem know say him don defeat their master. Dem know say him be the light wey darkness no fit understand. Dem know say every knee go bow before am, as Philippians 2:10 talk. Their obedience no be voluntary, na compulsory. Him presence dey expose them, him word dey chase them, and him authority dey silence them. Another strong example na the man wey get legion of demons for Mark 5:1 to 13. Legion fit mean thousands, but still, dem still beg Jesus make he no torment them. Dem even ask permission before dem enter pigs. Even when dem rebel, demons no fit act without him say so. Dem recognize him dominion and respond accordingly. Jesus' authority pass storms and spirits. E cover sickness, death, and all creation. For Matthew 8:5 to 13, the centurion understand this thing well well when he talk say make Jesus just speak the word and his servant go heal. We know say Jesus dey operate for realm wey him word na law. Healing dey obey am, disease dey obey am, body dey obey am. For John 11, Lazarus die for 4 days, but when Jesus call am, death release am, grave obey am, decay obey am, time obey am. Nothing for creation fit resist him command. Why this matter for us today? Because the same Jesus wey command storms and chase demons dey live inside us and dey work through us. Him authority never reduce. Him power never fade. Him dominion never weak. He still be the same yesterday, today, and forever, as Hebrew 13:8 talk. When storms, emotional, spiritual, financial, or relational rise for our life, no one dey helpless. The one wey dey calm storms dey with us. When darkness, oppression, or spiritual wahala show, we no dey fight alone. The one wey the demons dey tremble before stand before us. Him authority na our confidence. Him word na our weapon. Him presence na our assurance. Elements dey obey am. Demons dey obey am. Creation dey obey am. And when we align ourselves with him voice, him authority go flow through us to silence storms, break chains, and to establish him kingdom. So make you remember say you get power for the name of Jesus. Reflection question: which storms for your life na need to hear Jesus' voice saying, "Peace, be still"? Which areas you don forget say Jesus get authority over both the seen and the unseen world? How you fit grow confidence to use the authority wey Christ don give you as him follower? Make your prayer come be, "Lord Jesus, I honor your authority wey no get equal. You be the one, the way wey everything dey obey, even demons dey tremble before you. Speak into every storm around me and bring your peace. Make your power silence every voice of darkness and establish your victory for my life. Strengthen my faith to waka inside the authority you don give me. I submit to your lordship and I trust your dominion over everything. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change life. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us for our Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo for WhatsApp, na Fresh Manna channel for blogger.com, na Fresh Manna for Linktree, na God Camp. You fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.